¿Qué tal mi gente? ¿Cómo están? El día de hoy tenemos aquí una Honda CR-V. Esta es una 2009. El cliente los trajo el carro ayer porque dice que por las mañanas hace un ruido muy fuerte el vehículo. Y ayer que lo trajo traía un ruido que era que la lata del catalizador estaba suelta. Soldé la lata y pues no hubo más ruido. Pero él me dijo, te lo voy a dejar para que veas de qué ruido es que estoy hablando. Entonces, acabo de venir ahora al trabajo y pues vamos a darle arranque para ver cuál es el otro ruido que el cliente me dice. Esperemos que lo haga porque es por eso que él dejó el carro acá en el taller. Vamos a encenderlo para que podamos apreciar el sonido del carro. Oh, ok. Oigan. Dice el cliente de que cuando el carro calienta el ruido desaparece. No es la faja, no está coleteando la faja. Miren. Tampoco es válvula, está descartado. Aquí lo que está dañado es la bomba de Power Steering. La bomba de Power Steering es la que está dando ese problema. Porque dice el cliente de que cuando calienta ya no lo hace. Vamos a girar el timón a ver qué sucede. Sigue haciendo ruido al girar el timón. Pero sí, estoy 100% seguro que es la bomba del Power Steering. Así que vamos a hablar con el cliente y le vamos a decir que ya pudimos escuchar el ruido y localizar la falla, y vamos a darle precio y a ver qué dice él. Y ahorita les dejo ver cuando cambiemos la parte, si al caso aprueban el trabajo, vamos a cambiar la parte y les vamos a enseñar siempre el mismo video así. Vamos a apagarlo para que permanezca frío, para que podamos detectar si en verdad era ese el problema. Bueno, aquí tenemos ya la bomba de Power Steering instalada. Vamos a darle start a ver si vamos a poder obtener otra vez el sonido. Vamos a ver qué tal. A ver si acertamos al problema. Pues ahí quedó. Nomás el placa. Ahí quedó bien. Y el motor está bien, pero bien helado. Súper helado. Así que no tuvimos más ese sonido feo que teníamos por las mañanas. Ok. Así que ya estuvo. Ahí quedó. 100% diagnóstico efectivo.